Pak Dede, masuk. Ketemu kemarin udah. Ketemu tadi malam. Keluarga yang dikasihi oleh Tuhan, segenap yang sudah berkumpul di pelataran duka pada pagi hari ini. Hari ini kita kembali datang berkumpul dalam kegiatan sekaitan dengan pelaksanaan aluk rante Sitetena la umpasule lako tampa rapa'na inde indo'ta, nene'ta, to matua dipakaboro' sia mangka umpakaboro'ki'. Acara hari ini ma'palimbong tedong. Ya, kurang lebih kalau dibahasa Indonesiakan, bahasa pasarnya mengumpulkan kerbau di pelataran duka. Kita akan awali dengan doa dan supaya jelas bagi kita bahwa kita menghadap Tuhan, memuliakan Dia oleh karena kasih-Nya kepada kita, maka mungkin dalam doa sebentar saya akan berbahasa Toraja, kemudian melanjutkannya dengan bahasa Indonesia, supaya keluarga yang tidak terlalu paham dengan bahasa Toraja mampu menghayati keberadaannya di tempat ini dalam hubungannya dengan Sang Pencipta. Dan setelah kegiatan doa akan dilanjutkan oleh keluarga sebentar, anna rampomo tu Pak Marten Ruruk ya. Napatarru'i lan kasitoe mandaranna ketua panitia dalam mengatur atau menata kegiatan kita pada acara ma'palimbong tedong. Ya, baik Bapak Ibu, tarapa massola nasang ta massambayang. O Puang Kapenombangki, Puang tu mangka umpadadi langi' anna lino. Inang mipapayan tu pa'kaboro'mi tang tore lako mintu' to ma'rapu. Sae lako sirampunnomokan lan te tarampak. Napori pa'kaboro' sia mali'. La pa'kaboro'ki lako te indo' ba'tu nene' kikamasei. La pa'kaboro' tu mangka napasitaranakankan massola nasang. Mangka napasiayokan te mai anak-anak sia ampo. Kapayananna duka pa'kaboro'mi angki sirampunmo lan te tarampak kamasussan. Sia mipatuoi tang tore lan tangnga-tangngana to ma'rapu tu jona kamisaran. Anna lobo' duka lan kama'uyunan ullingkananni te mai sara' marassan tipana'ta. Bantang te mai anak-anak sia ampo matoto' belanna mikamasei. Inang kikanassai, o Puang Matua, kumua payan passakkemi lako te indo' kipakaboro' tempon ditibussananna tama te kuli'na padang. Kipatongan kumua mipalolongi tang tore kamasokanammi, mipalobo', midaranai, anna salobo'-lobo'na anna kinaa sia matona. Mipassakkei dadian bati'i, mipabantangi mandarana, anna lobo' te mai anak-anak natibussanan, patandai, paissan, anna ponnoi kamapahangan. Miben kakinaan te mai anak-anak sia ampo. Namatoto' umpennosokan rakka' sangpulona. Bu'tumi pale'buanna rakka' sangpulo. Payanmi poleanna kamara'tasan. Mibenni kamalutean ma'ringki. Anna kerangan sakerangan-ranganna te mai pa'passakkemi, anna popareai umbangunan katuoan. Belanna kakinaan tu tang tore napasitarana, Napasitaranakanni inde indo' memboko'mo lako. Anna patandai te mai anak-anak, untingayoi te mai allo duka ma'ondonganna, umpana'ta'i te mai allo solo'. Iamote, o Puang Matua, tu passambayangki, kisorong mati' kalemi umpotete Puang Yesu. Amin. Rampo indemoto, salama' lako kita massola nasang, Puang umpabantangki' sitoe manda' lan ullingkananni te apa la tapana'ta allo iate. Amen. Lu baba inde, la mibamo mai tu loto' boko', na bonga, na todi', na mane sokko, pangaloli, pa iato tedong la iala parepe', na mane iato tedong tande rapasan, na mane iato tulak balakayan, na sambao. Ko tabe' lako sangmaneko yongnu tu engkambi' tamai ta bami mai.